Blessuð. Gaman að sjá þig, Kolbrún. Það lyftist við. Var hérna smá sögu, það var hérna bandaríkjamaður sem að bandarísku bóndi sem kom til Íslands og þetta hérna á Sörlandi og svona spyrja bóndan hvað er þetta eiginlega stór jörð sem það átt og bóndinn segir svona mér hróður þetta er 800 hektarar síðan að hérna. En hvað þú með stóra jörð, segir íslenski bóndinn. Ég skal segja það, ef ég legg af stað eldsnemamótni kl. 6 og byrja að keyra og keyri allan daginn, þegar sólina setjast til viðar, þá við komin að endan á jörðinu minni í Texas. Og bóndinn segir, já, veistu hvað, ég átti einu sinni svona bíl. En það sem ég ætla að tala núna í dag er ekki bíla, en ég ætla að tala hvernig veit ég að vilji Guðs fyrir líf mitt er góður. Og ég ætla að tala það að hversu mikilvægt er að vita að vilja Guðs fyrir líf okkar. Það mikilvægasta í okkar trúarlífi er að þekkja Jesú, en það næst er að vita vilja Guðs fyrir líf okkar. Vita af hverju við vorum sköpuð og hvaða hug Guð ber til okkar. Það var gerð svona skoðanakönnun í Bandaríkjunum og þar sem fólk var spurt einnar spurningar, ekki bara trúarfólk. Ef þú fengir tækifæri til að spyrja Guð einnar spurningar, hvers myndir þú spyrja? Og yfirgnæfandi meirihluti svaraði þannig, af hverju skapaðirðu mig? Þú myndir spyrja Guð þessar spurningar. Og það er það sem ég ætla að reyna að tala nú í dag. Og tala hver vilji Guð sé fyrir líf okkar. Og ég mun leggja þetta út frá svona 4 punktum. Tala 4 góða hluti sem er hluti af vilja Guðs fyrir líf okkar. Og fyrsti punkturinn, hann er Guð elskar þig og hann er alltaf með góða áætlun fyrir líf þitt. Og við skulum lesa í Jeremía, kafla 29, vers 11 og þar stendur: Því ég þekki þær fyrirætlanir sem ég hyggi með yður, segir drottinn, fyrirætlanir til heilla en ekki óhamingju, að veita yður vonaríka framtíð. Ég held að flest okkar hafi heyrt þetta vers. Þetta vers einhvern tímann og þetta er svona mjög uppörandi vers. En þegar að þetta er talað, þá er að tala til ísraelsku þjóðarinnar og þá er að tala til þjóðar sem Guð var að dæma. Guð hafði nefnilega kynslóð eftir kynslóð varað Ísrael við. En gyðingarnir þeir fóru ekki að boðum Guðs, heldur þeir beygðu reglur hans að sínu vilja og voru mjög synduð þjóð. En gyðingarnir voru samt þjóðin sem Guð hafði í útvali. Og Guð kom til þeirra og varaði þá við, aftur, kynslóð eftir kynslóð, hafði hann varað þá við. Og hann sagði, ef þið breytið ekki háttalagi ykkar, þá mun það hafa sínar afleiðingar. Synd ykkar mun leiða til falls ykkar, sagði Guð. En Ísraelsmenn þeir hlustuðu ekki á aðvaranir Guðs. Og þegar Jeremía er að tala í þessu versi, þá voru Babýloníumenn búin að vinna sigur á þeim og voru að herlega þá. Það var verið að flytja því ánauð sem að varði í 70 ár. Og Guð kemur þarna akkur þegar dómur hans er að falla. Og það er verið að flytja Ísraelsmenn í útlegð. Og hann segir, ég þekki þær fyrirætlanir sem ég hef hyggi með yður. Fyrirætlanir til heilla en ekki óhamingju. Það veit að þér vonaríka framtíð. Það er rosa sérstakt að hann skulle segja þetta akkurat á þessum tímapunkti, það er verið að flytja á því ánauð. Og ég ætla aðeins að fjalla það mér á eftir, en hann segir vonaríka framtíð þegar að verið er að herlega þá. Og þetta er nefnilega orð Guðs til þjóðar sem hafa verið að dæma, sem er að uppskera laun syndarinnar. En það skiptir öllu máli fyrir okkur
hvaða hugmynd við gerum okkur Guð þegar kemur að því að treysta honum eða heyra frá honum. En ef við trúum því að Guð sé elskandi Guð, þá verður mjög auðvelt fyrir okkur að treysta honum. Vegna þess að Guð, hann er elskandi Guð. Amen. En ef maður hefur svona brotna mynd af Guði, og því hver hann er, þá verður svona erfiðara fyrir okkur að treysta honum. Guð er elskandi Guð og áform hans eru alltaf góð fyrir okkur. Það í Biblíunni tala mjög mikið Guð sem föður. Og þegar við heyrum að Guð sé faðir okkar, þá berum við oft svona saman við okkar jarðneska föður. Það er svo föðurýmið sem við þekkjum. Og sum okkar hafa kannski haft feður sem voru ekkert svona eins og sannir feður eiga að vera. Og við erum með þá svona, getum verið með svona skekta mynd af Guði út af því. En ef við áttum kannski föður sem var alltaf fjarlægur, þótt hann væri á staðnum, þá heimfærum við oft svona yfir á Guð. Og þá kannski hefur við oft erfitt með að sjá að hefur Guð einhvern svona áhuga á mér. Meðan að pabbi hafði ekki sérstaklega áhuga á mér. Og við kannski sjáum það í ljósi þess. En Guð nefnilega hefur áhuga á okkur. Og hann elskar okkur í raun og veru. En málið er það að við eigum líka óvin sem er í 24/7 vinnu við að breyta ímynd okkar á Guði og eyðileggja þetta samband sem við eigum við Guð. Og í hvers skipti sem að við göngum í gegnum einhverja erfiðleika eða okkur verður á, þá er óvinur mættur til að túlka það sem við lendum á versta hátt, á versta veg, og við fáum svona skekta mynd, hann gefur okkur skekta mynd af Guði. Skekta mynd af samferðarfólk okkar líka, en sérstaklega skekta mynd af Guð. Í 1. Mósebók, þar sem er sagan um Adam og Evu, þar sem þau voru í aldingarnum Eden, þar voru þau í nærveru Guðs. Og það var að vilji Guðs, hann vildi hafa Adam og Evu í nærveru sinni. Þess að Guðs vilji er alltaf þetta góða, fagra og fullkomna. Og í aldingarninu þá kemur Satan, óvinurinn, og hann fer að svona tala illum Guð í eyru Adams og Evu og hann segir, hann elskar ykkur ekki. Af hverju sagði hann ykkur að þið mætti ekki borða þessu tré? Hann elskar ykkur ekki, hann er á móti ykkur. Orðað sér ekki sönn. Og þau trúa, þau syndguðu. En áður en þau syndguðu, þá segir í 1. Mósebók, kafla 2 og versi 22, að þau hafa verið nakin og þau bleyðuðu sín ekki. Og það fyrsta sem skeið þegar þau syndguðu, þá huldu þau nekt sín og földu sig fyrir Guði, þau bleyðuðu sín. Og þegar að Guð síðan kemur, þá segir hann, af hverju er það fel ykkur? Hvað hafið þið gert? Og Adam segir, ég skammaðist mín vegna þess að ég var nakin. Og þá segir Guð, hver sagði þér að þú væri nakin? Og þið vitið að Guð, hann spyr aldrei spurningar sem hann veit ekki sjálfur. Hann spyr spurningar svo að við vitum svarið. Vegna þess að óvinur, hann villir alltaf á sér heimildum. Og hann kemur þannig að við þekkjum hann ekki. Vegna þess að óvinur vill ekki að við vitum að hann stendur á bakvið við hlutina. Og í þessu tilviki hafði hann komið fram sem snákur. Og vegna þess að óvinurinn, hann kemur í dulargerfi, vegna þess að hann vill tala við okkur þannig að tilgangur hans sé falinn. Hann vill blekkja okkur. Og hann setur svona hugsanir í hug okkar. Og þegar Adam og Eva féllu, þá sagði það við þau, það er eitthvað að ykkur. En það var ekki að þeim. Guð hafði skapað þau fullkomin. Þannig að hann hafði skapað þau falleg og á nokkura skammar. En þegar synd kemur, þá opnar syndin fyrir leið fyrir óvinna að hvísla frekar á okkur. Og orsaka það að þau gátu ekki lengur að samfélag við Guð og hvort annað, eins og þau höfðu áður haft. Áföll sem að við verðum fyrir
synd, eða einhver mistök sem við lendum fyrir, þar geta verið opin leið fyrir óvinnin að lífi okkar, sem hann notar til að reyna að sannfæra okkur það að Guð hafi ekkert áhuga á okkur. Hann elskar okkur ekki eða Guð sé að dæma okkur. Óvinnur notar allar opnar dyr að okkur vegna þess að hann vill hindra þetta samband sem við eigum við Guð. Hann vill koma í veg fyrir það. Þannig að Jeremía 29:11 sem við lásum áðan, þá er verið að herleiða Ísraelsmenn. Guð er að dæma Ísraelsmenn. Hann er búinn að vara það margoft við. Og aðstæður þeirra segja þeim það að Guð sé búinn að fá nóg af þeim. Og þá kemur Guðinn í þeirra kringumstæður og segir: ég þekki þær fyrirætlanir sem ég hyggi yður. Hann var ekki búinn að gefast upp á þeim. Og Ísraelsmenn hafa örugglega verið að hugsa: Guð hefur, hvað er Guð? Guð hefur engan á okkur. Þetta hefur allt verið búið, öll von úti. Það er búið að herta okkur, það er herlega okkur. Það er ekki framtíð fyrir okkur að betur okkar. Og þeir sem hafa trúið á Guð hafa hugsað: Guð, þú ert að dæma okkur, þú ert að herlega okkur og landa okkar. Þetta er búið, það er ekki framtíð fyrir okkur. En Guð kemur þá og segir: ég þekki þær fyrirætlanir sem ég hyggi yður. Og Guð segir þeim: þið geta ekki sagt mér hvaða fyrirætlanir ég hef fyrir líf ykkar. Ég skal segja ykkur hvaða fyrirætlanir ég hef fyrir ykkur. Það er fyrirætlanir heilla en ekki óhamingju. Og ég er með vonaríka framtíð fyrir ykkur. Og það er nákvæmlega sama sem hann segir okkur. Það getur vel verið okkur að hafa vorið á. Við hefum kannski gert mistök, eða ég vil syndga. En þá segir Guð við okkur, hann segir við þig, alveg sama hvað óvinnur segir í þessum kringumstæðum. Alveg sama hvað hver segir við þig, þá segir Guð: ég hef vonaríka framtíð fyrir þig. Og það er hans vilji fyrir þig. Og þannig að það er lykilatriði til að við vitum vilja Guðs fyrir okkar líf, að við sjáum Guð í réttu ljósi. Við sjáum hann sem góðan Guð. Hann hendir aldrei fólki frá sér. Hvers vegna kom Jesú? Þess að Guð hendir aldrei fólki frá sér. Jesús kom til að frelsa synduga menn og leysa okkur frá því sem bindur okkur. Hann kom alls ekki til að hafna okkur. Og Guð er alltaf með góða áætlun fyrir líf okkar. Annað atriði varðandi það, Guð hefur góða áætlun fyrir líf okkar, er að Guðs vilji var ákvarðaður fyrir þitt líf þegar þú varst ennþá ómyndaður. Og hans vilji hefur ekkert breyst fyrir þitt líf. Í Sálmi 139 vers 16 stendur: augu þín sáu mig ég enn var ómyndað efni, ævidagar voru ákveðnir og allir skráðir í bók þína áður en okkur þeirra var til orði. En alveg frá upphafi hafði Guð áætlun fyrir þitt líf. Og þú ert eins og þú ert af því að Guð skapaði þig svona. Og það er ekki drátt við það sem Guð skapa. Þriðja atriðið, varðandi það að Guð er góð áætlun fyrir líf okkar, er að mistök okkar og synd okkar og árásir óvinarins, það er eyðileggja ekki vilja Guðs fyrir líf okkar. Það er eyðileggja ekki vilja Guðs fyrir líf okkar. En það er ekki alveg að við segjum: jú, ég var svo sem skapaður í Guðs mynd, en eftir að ég kom að þessa jörð, þá hef ég gengið í gegnum mikla erfiðleika. Og ég bara lent í mikil synd. Og getur vel verið að Guð að elska mig þegar ég var barn, en ég er komið svo langt út af veginn. Og ég hef verið það lengi að ég kemst ekki með nokkur móti í vilja Guðs. En í Rómarbréfinu, kafla 11 og 29 stendur: Guð iðrar ekki náðargjafa sinna á kollunar. Við erum nefnilega öll með kollun Guðs yfir líf okkar. Og Guð hefur áætlun fyrir okkur öll. Og það er Guðs gjöf, kollunars, sem hann iðrar ekki. Og jafnvel þótt okkur verði á. Þess vegna segir hann: Guð iðrar ekki náðargjafa sinna á kollunar.
Og í hvert skipti sem við förum í gegnum erfiðleika í lífinu, eða okkur verða á, þá segir óvinni, Guð getur ekki notað þig meira. Þú ert búin að gera þetta allt of oft. Þú ert búin að falla allt of oft. Guð örugglega búin að gefast þér upp á þig núna. En hann getur ekki fyrirgefið þetta. Þessa synd. Þetta segir óvinni stöðugt við okkur. En hér er það sem Guð segir í Jeremía, kafla 29, vers 14. Ég vil láta þér finna mig, segir Drottinn, og snúa við höfum yðar og safna þér saman frá öllum þjóðum og úr öllum þeim stöðum þangað sem ég rekið yður, segir Drottinn, og flytja yður aftur á þann stað þaðan sem ég herleit yður. Hann er að tala til Ísraelsmanna þannig, þegar þeir voru herleitir, þá leit út eins og þeir ættu enga framtíð. En Guð sagði við þá, ég mun flytja ykkur tilbaka á ný. Það er eins örugt og það er verið að flytja ykkur burtu að ég mun flytja ykkur tilbaka aftur. Ég veit ekki með ykkur, hafi verið einhver að ykkur nota GPS-tæki. Ég nota þetta sérstaklega þegar maður ferðast erlendis til að komast á milli staða. Og þið veit alveg hvernig það virkar, maður bara tæki, setur inn heimilisfangi á staðinu þar sem maður er að fara. Og svo segir bara tækið hvað það á að beygja og svo framvegis og hvaða leið maður á að fara. En það hefur komið fyrir þegar ég er að nota svona GPS-tæki að ég beygja á vitlausu stað. Ég fer ekki eftir leiðsögn GPS-tækisins. Og þið vitið alveg hvernig það virkar þá. Tækið segir að þú ert nú meiri bjáninn. Þú varst á vitlausu stað. Hægt að nota mig eitthvað svoleiðis. Tækið segir það ekki. Tækið náttúrulega er hannað til að vera kurteist. Og í mínu tæki þá kemur svona blíð kvenmannsrödd, ég hef með að stilla hann í. Og hún segir svona blíðlega þegar ég fer vitlausleið, recalculating, sem þýðir endurreikna. Og það kemur ný leið sem ég á að fara. Og ef ég gerir aftur vitlausu, þá kemur hún aftur svona voðalega róleg, recalculating. Og þetta skeður alltaf þegar ég vil ranga leið á mínu GPS-tæki. Í Rómverjabréfinu kafla 8, vers 28 stendur, við vitum að þeim sem Guð elska samverkar allt til góðs. Þeim sem kallaðir eru samkvæmt ákvörðun Guðs. Þannig að það samverka allir hlutir til góðs fyrir þá sem elska Guð og eru kallaðir að Guði. En þetta á ekki við alla. Það samverki ekki allir hlutir til góðs fyrir þá sem elska ekki Guð og trúi ekki á hann. En ef við elskum Guð og erum að fylgja honum, þá samverka allir hlutir til góðs fyrir líf okkar. Ísrael var þjóð sem var kölluð á Guð. Og það sem það er verið að herlega þá segir Guð við þá, það er miklu blíðlegri rödd heldur en GPS-tækið mitt, recalculate, það er endurreikna. Ég hef ekki hafnað ykkur, segir þá Guð við þá. Ég hef ekkert gefist upp á ykkur. En ég ætla að endurreikna leiðina fyrir ykkur. Ég ætla að leiða ykkur á sama stað aftur til að gera sömu hlutina, en það verður bara annan hátt. Menn að sum okkar hafa gert mistök. Páll postuli gerði mistök, Pétur gerði mistök, menn að Davíð gerði mistök, Davíð konungur. En í Biblíunni þá hafnaði Guð ekki þessu fólki. Og kölluð þeirra var ekki tekið frá því vegna mistaka sem það gerði. Köllun og gjafir Guðs var enn yfir lífið þessa fólks, þrátt fyrir mistök þeirra. En þetta fólk það iðraðist. Og það sama á við okkur. Og þótt okkur hafi orðið á, þá vill Guð að við höldum áfram og treystum honum. Og iðrumst. Og hann endurreiknar leiðina fyrir okkur. Menn að hún verður ekki nákvæmlega eins, en hann vill leiða okkur inn í þá köllun og það gjafir sem hann hefur gefið okkur.
Meina, ég sjálfur, ég alveg upp á trúu heimili og þegar ég var 16 ára þá ákvaði ég að líklega væri Guð ekki til. Og ég trúði ekki á Guð þangað til ég var 25 ára í 9 ár, þangað til að líf mitt var komið í öngstræti og ég sá enga leið út nema það að prófa að hleypa Guð aftur í líf mitt. Og ég upplifði rosalegt frelsi frá því sem batt mig þegar ég hleypti Guðinn í líf mitt aftur. En síðan 3 ára síðar, eftir ég tók trú, þá var ég komin í nám erlendis og þar var ég ekki í einu samfélagi að trúa það og ég fór að minnka að lesa Biblíunni, var að biðja sjaldnar og ég fór að fjarlægast Guð. Og einn daginn uppgötaði ég það, ég var bara næstu komin á svipaðan stað eins og ég hafði verið á áður. En Guð miskunnaði sig mig þar líka. Og Guð sagði recalculate og endurreiknaði leiðina fyrir mig. Og okkur verður öllum á. Við erum mannleg. Og stundum ættum við ekki að gera það sem við lendum í. En okkur verður á. Og ég gerir mistök og við gerum öll mistök. En maður kemur fram fyrir Guð og biður að fyrirgefa sér. Og þá segir Guð recalculate. Ég ekki að tala að synda upp á náðina, ég ekki að tala það. En okkur verður öllum á. Þegar lærisveinarnir spurðu Jesú hversu oft á ég að fyrirgefa náunga mínum, svo sem eins og 7 sinnum sagðir, og þá svaraði Jesús, 70 sinnum 7 sinnum. Mér finnst það lýsa svo vel eðli Guðs. Vegna þess að hann algjörlega tilbúinn að fyrirgefa. Við hugsa svo oft ef okkur verður á, hvernig getur þá Guð notað mig eftir öll þessu mistök sem ég gert? En ef við lesum Biblíuna, þá fyrir utan Jesú, þá eini sem gerði ekki mistök var Jesú. Allir gerði einhver mistök sem við lesum í Biblíunni. Eini sem syngaði ekki var Jesú. Guð nefnilega valdi aldrei fullkomið fólk til að þjóna. Abraham sjálfur, hann var lygari. Davíð, konungur, hann hélt fram hjá með giftri konu og drap manninum á morðingi. Pétur var huglaus á tímabili. Páll var lögmálsbundinn í byrjun og hann var morðingi líka. Sumt af því fólki sem gerði stærstu hlutin í Biblíunni gerði líka mestu mistökin. En Guð henti þeim ekkert frá sér. Guð hafnaði þeim alls ekki vegna þess að Guð yðrar ekki náðargjöf sinna á kollunum. En það sem að Guð gerir, og nú komum við þá að 4. punktinum og síðasta punktinum, er að hann lætur okkur vita vilja sinn og fær okkur til að starfa í honum þegar við gefum okkur undir vilja hans. Guð hann hafnar okkur ekki og hann hendur okkur aldrei frá sér. En í Jeremía kafla 29 versi 13 stendur: og þér munur leita mín og finna mig þegar þér leitið mín af öllu hjarta. Þið finnir mig þegar ykkur alvara, segir hann. Þegar ykkur alvara með því að leita mín. Þegar þetta ekki svona orðin tóm hjá okkur, þegar okkur alvara með að finna og leitum hans á alvöru, þá munum við finna hann. Og í orðskóðunum kafla 16 og versi 3 stendur: felst þú drottni verk þín, þá mun áformum þínum framgengt verða. Stundum ástæðan fyrir því að við förum frá Guði að okkur ekki alvara með samband okkur við hann. Við höfum hann ekki svona sem hluta af öllu okkar lífi. Og vegna þess að við erum hálfhuga, þá fer óverun að freista okkar. Og við látum svona smátt og smátt leiðast út í slæma hluti. Og það er þetta sem Guð sagði við Ísraelsöguna þegar við erum að vera herlega þá til Babylon. Ég er tilbúin þegar þið eru tilbúin.
hugsaðu hvernig allir hjónaband væri þar sem að annar aðilinn tæki svona allar ákvæðinnar á þess að ráðfæra sig hinn og þess að bera það undir hinn aðilinn. Til dæmis eins og svona kaupa bíl eða hús, það myndi bara kaupa hús eða bíl og ekkert ræða við makan. Og ég veit að hann í mínu hjónabandi þá fengi ég mikla skammir. og það myndi ekkert ganga upp. Svoleiðis hjónaband gengur ekki upp. Menn að við ræðum allar stærri ákvarðanir, minni líka saman. Og við innvolum hvort annað í allar ákvarðanir. En það er alveg saman með samband okkur við Guð líka. Það verður aldrei í fullkomnu lagi nema við höfum Guð með í öllum okkar ákvarðanum, öllum okkar mikilvægu ákvarðanum. Þannig að við komum til Guð og segjum, Guð, hver er viljið þinn fyrir líf mitt? Ég skal gera það sem þú vilt að ég geri. Hvað sem það er. Guð nefnilega hann elskaði miklu meira heldur en þú elskar sjálfa þig. Vissirðu það? Og hann mun blessa þig miklu meira heldur en þú getur blessað sjálfa þig. Og hans vilji fyrir þitt líf er miklu betri heldur en þinn vilji fyrir þitt líf. Eða það sem þú getur hugsað þér fyrir lífið. En hluti ástæðan fyrir við treystum ekki Guði er vegna þess að við trúum þess ekki. Við trúum að okkar vilji sé betri en Guðs vilji. Og oft trúum við þessu vegna þess að óvinurinn hefur plantað þessar lygi í huga okkar. Einhvers staðar á lífsgangu okkar þar höfum við upplifað erfiðleika, vonbrigði eða mótlæti. Og þar hefur óvinurinn komið og hvíslað í huga okkar á þess að við skynjum að vera hann. En hann er hvíslað okkur, þú getur ekki treyst Guði alveg. Þú þarft ekki að leita Guðs vilja með þessa ákvörðun. Hann hefur annað að gera, hann svarar ekki. Þú verður bara að treysta á sjálfa þig. Eða, þú er svo breyskur. Þú hefur ekki það sem þarf til. Guð getur ekki notað þig. Hann elskar þig ekki eins mikið við hinna. Ég held að flest okkar kannast við einhverja svona hugsunum. En þetta er lygi. Við getum ekkert gert þetta eigin krafti. Við gerum þetta í Guðs krafti. Og sannleikur sá að í augum Guðs þá ert þú yndisleg. Þá ert þú yndislegur. Og þú munt aldrei geta skilið hversu mikið Guð elskar þig. Hann elskar þig miklu meira heldur en hann elskar þig sjálfur. Og vilji hans fyrir líf þitt er miklu meira og betra en þú getur gert þér í huganum. Og hann mun blessa þig. Og þegar Biblían segir í Jeremía 29:11, það er versin sem byrja á, ég þekki þær fyrirætlanir sem ég hyggjum yður, segir Drottinn, fyrirætlanir til heilla en ekki ómikið að veita yður vonaríka framtíð. Að þá er í frumtextanum, þá er orðið shalom, notað það sem í íslensku þýðingunni er notað til heilla. Og shalom þýðir miklu meira heldur en til heilla. Það þýðir að vera yfirmáta blessaður á öllum sviðum lífsins og það er löngu upptalning á hvaða sviðum. Á öllum sviðum lífsins, þýðir shalom. Og þegar Guð kemur til Ísraelsþjóðarinnar og segir ég veit áætlanir mínar varðandi ykkur, þær eru shalom. Þá segir hann við að ég vil blessa ykkur á alla mögulegan hátt á öllum sviðum lífs ykkar. Ef þú vill leyfa mér að vera við stjórnvölin lífiðinu, þá mun ég blessa og mun ég shalom lífið. Og ég er með áætlun fyrir lífið sem ég er ekki búin að hætta við þrátt fyrir brotin. Þannig að þú hefur tekið rangar ákvarðanir en ég er búin að endurreikna leiðina. Ég er búin að segja recalculate. Og ég er alls ekki reiður vegna þess að ég elska þig. Skulum treysta Guði. Treystum Guði að hann elski okkur og hann hafi það besta fyrir okkur. Treystum ekki á eigið þykju, treystum Guði. Skulum biðja saman.
Kæri Jesú, ég þakka þér fyrir það að þú gafst líf út á krossinum fyrir okkur. Þakka þér fyrir að góðu Guð að þú áætlun fyrir líf okkar allra. Og þú vilt að við treystum þér. Og þú vilt okkur bara þetta góða, fagra og fullkomna. Hjálpa okkur til að treysta þér, góðu Guð, og fylgja þér. Í Jesú nafni. Amen. Tómas til að koma upp.